Tuelle Wetterprognose, 23.10.2011, stand 4 Uhr. Berlin heiter 12 Grad, Dresden heiter 11 Grad, Dortmund heiter 14 Grad, Flinsburg heiter 11 Grad, Frankfurt heiter 12 Grad, Freiburg heiter 16 Grad, Hamburg heiter 12 Grad, Köln heiter 14 Grad, München heiter 11 Grad, Rostock heiter 11 Grad, Stuttgart heiter 12 Grad, Amsterdam sonnig 16 Grad, Chicago heiter 20 Grad, Cairo heiter 27 Grad, Rio de Janeiro heiter 27 Grad, Tokio Regen 27 Grad, Monolulu heiter 30 Grad, Teheran heiter 20 Grad.